Yo. Oh. Aduh. Sing man-man gelem, Cio. Yan dadi tunas sing pang sing gelem-gelem kéto. Gelem, gelem, gelem. Nasi kadén ci. Aduh. Pang énggal-énggal cang mati. Pikir, Ibu, pikir. Kuda cang ngelah pis, Bo. Kuda cang ngelah utang ngencanang ci. Anggo mianan cang. Aduh. Kéngkén diolas dong awak manyama kéto nah. Eh, kal, ci kal seger apa kal mati? Yan kena cang pang terus, ya cang seger. Oh, kéto. Seger. Oh. Maksud cang sing kéné, cang kan beliu ngelah utang ulian ngencanang ci. Oh. Yén ci kal mati, ménang sertifikat malu. Sertifikat, yan sing pelih ban. Sertifikat né asli di Padang Galak, anyud. Sertifikat anyud turin ci cang. Né nu né gén kala sertifikat né nu tanah né sing ada kéto. Belengah. To lengeh, sing dadi bena kéto, yan dadi ban uleng cang. Pang seger gén cang. Ajak cang ubat ke Singapura nah. Singapura kopi ngangeh. Singapura cang ija cang alih pis. Minimal sing ngidang Singapura, Singakerta kakuannya. Awak ka di Singapadu. Suud buka kuan jek aduh. Cang sing nganggo masker ben kéné menular jangan. Orin caci masuk BPJS pidan sing nyak. Jadi kéné becang repot cang. Jadi begelem kéné ba petilasang iba. Ada nak neloang ci. Sing ada nak nakonang ci. Eh, kéné beci. Iraga seniman tua patuh cara bangkén jan. Eh, bangkén maksud dia. Nyangklak di bucu sekarang tetani nyén sing ada nakon. Aduh. Cang gelem ni sing ada nak nakon ni. Nyén nakon. Sing man sumbang dari anu ni. Sing man sumbang. Eh, né uling pidan ban ngayah. Ah. Gelem das jani. Aget né ada nak Agung Ariano, seorang notaris peduli ngajak iraga. Ah. Aduh. Oh, cang sing kéné. Ida ba peduli sing itu. Mogi-mogi pejabat né sia sing mulai peduli ngelirik ragané suba tua-tua kéné. Mati cang kang. Eh, sing nguban ci mati cang. Aget né kéné biin panitia keramian jani né uli di Banjar Petak Gianyar to. Wih, siang malam bekerja. Uban ah. Ah, cang kadi rasa sing kéto takon cang kéngkén, Pak Mulyo marang ramé-ramé, ih, bareng kéto. Semeton. Makan ci malu nah. Aget inget ci. Disuban cang gelem ci nu inget. Ci ngeling to. Ai. Makang kena cang. Aduh. Lah, iba da ngeling. Udah cang ati, bo. Yén ke WC ci ngateh cang. Apa kalau cang wales legan ci. Ada cang mangkelo nu idup. Cang nu inget kan anu somah ci ya. Maksud dia? Man ci gelem. Somah ci pedalem cang kiak-kiak. Terpaksa cang nyerep. Dong apa nah? Pedalem cang pasti ya nyakit hati. Madang kena lén nganggo. Awak menyamo. Oh, ci nyak nganggo sing sedeng lewong. Nah, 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 makan, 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 malu, nggak, nggak. Nggak angut tuh. Ya nak lén terus nganggo gitu. Sing berat masih sing itu. Beselek nang bo nganggo. Eh, be, be, be. Kiku, kika, kiku. Kika, kika, kiku, kika. Terus kal kéné. Aing sempat nih man jadi ini, oh. Udah kan nih. Tadi lalah kan? Hah? Tadi lalah. Lalah? Oh. Si Tabel. Sing dadi nak utang merto. Lalah nak sing ngedu. Awang mundur kena. Dan ya tutup biar nah. Ingat ini perlu ci mau ubat nih. Oh. Cang bawa melipir. Nah, ubat tetap tuh 3 hari sekali semangpok. Nggih lo nah. Nah, nah, nah. Do cang makelo kutah nah. Nah. Néné pelamah lu. Apa nih? Vitamin nih, vitamin. Muni gedéné. Iya. Kudiang jang ulu. Kudiang ulu. Anu, nggak banyak ya. Papa. Oh, papa. Ngidang, sing do cang bang pil, do cang bang pil. Dah. Dah, sing nyak pil kapsul kok bang cang. Lén kén pil nah. Nah. Apa nih? Kapsul. Hah? Apa senjata Rusia nih, rudal? Ini ya kandel ke nama nih. Dah, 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 diolas, diolas, diolas. Ada yang mati dong, Mas. Madak ke nama, apa, kapsul bodoh gedé. Tadi, ngecang gelem kini. Sing kenya kene ini kesuntikan. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Cang segar, cang segar, cang segar. Cang segar, cang segar. Cang segar, tulung. Tulung, cang segar, cang segar. Cang segar. Enak. Hah? Cang suba segar. Cang suba segar. Cang suba segar. Aduh. Apa kadén ngrana? Selegang maubat, selegang maubat. Apa selegang? Aduh, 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 aduh. Bosok. Ki demam ada nih. Apa ki demam? Awang orang merong ki demam, yan munto man mecelep. Pedah saja. Aduh, diolah cang bosok. Besegar, Ci. Hah? Besegar. Besegar. Agat ci ngapa gitu, sing gitu segar saja. Nyabang gaé bené. Hah? Man mesoro, man nasi, man vitamin. Vitaminnya dia numbang ya. Bosengnya yo, bosengnya. Bos monto gedean vitamin. Kita metakon jadian beli, beli Moyo. Gering apa sejatinya ada di ini nih, di cara mamatang kerubuk ini. Ni suba ciri gumi sing itu. Asal suba gumi panas. Anemon dah sasih keenam kepitu dah dah. Gumadak gumidit seret kene pesu begitu. Oh, panas dingin, panas dingin, utah bayar cara jani begumi ni. Di mengeling ni sing orang. Di memeling. Oh, di memeling gerubuk. Coba ané angon keneh kéné, beli ané angon tiang keneh. Bapané Madé Mudita. Wah, bulan pitung dina jani ngalih. Oh, bakat angon tiang keneh. Bapané Mudita? Oh. Si Ci ba ningeh bapané Mudita? Ningeh? Oh. Unduk apa to? Iya. Bapané Mudita mati jani ba bulan pitung dina né dugas geringé gedé né. Oh. Mudita ja ya. Tuh, Bu. Pedalem ya. Lalinin mulihné. Ah, pedalem ya to. Pasang ya nyanan kéné. Madé Mudita dingeh cang sing itu. Hah? Pang yén sing sebet pedalem ya kaliné ké mémé bapané. Lan jani i déwék matimpal. Oh, matimpal itu masawitra, dini ciné sawitra. Mulih lakar iraga matimpal nyén malakar ajak mapitungan sajaba beli, beli jak dua tiang. Mai ke bumi sik Madé Mudita. Benang ya langka kéné, lan, lo. Lan, lan, kursi roda, upah masorog, ibu-ibu ngapa mu? Ibu, ibu. Oh. Selanjutnya masorog. Ini cang. Selanjutnya jak dua, jarang. Cang. Dadah. Hei! Hei! Mudita! Celak udah. Mai, mai, Dé, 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 mai, Dé, Dé. Aduh, mai, Dé. Ampura, maret, maret, maret yang. Iya, tiang mungko, reraman adini ngalahin mati. Tumben. Tumben san beli man loken mai men udian. Nah, pada repot ngranang. Nak sebab pana mayo sing dadi pengelidin to, Man. Iya, iya. Nah, kalau ada nih pepesan i bapa. Ah, setone ni bapa ngalahin mati, ada pepesané. Apa, apa to, apa? Nih. Yang. Aduh, tumben nyidang ketemu di Up Center. Minggir, minggir, ya. Suba ada bos yang dadi ban majalan. Ya ngidang majalan. Nah. Aduh, Dé, Dé Bagus. Yo, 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 yo. Itu siapa Nyoman? Mau nyamo bener jani ajak bapak. Yo, encang menjujuk ajak Mudita ke sana. Nyak kembar. Kembar grup. Kembar grup, nawang grup deh. Apa? Cang mara kembar, wah grup apa gitu. Pabesen i bapa, ané kéngkén apa nu mirip? Nah, Madé, né jani ada pabesen bapa né. Kema Madé ka Gunung Kawi. Ditu tangkil ting dané jero dukuh Sugra, dukuh Suladri gitu. Oh. Yén ngalih Suladri di dagang bakso né ada dagang Suladri. Itu Suladri, Sulendri. Ah. Gitu. Ngawang, ngawang. Oh. Dé, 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 Dé nawang Gunung Kawi. Tuh apa sing tawang? Ngawang, nawang. Iya. Ngawang, nawang. Cang sing masih. Ah, kéné. Kéné, kéné, kéné carané. Kéné, kéné, kéné. Carané. Nénén malu. Ah. Pesan bapa kéto, suba kéto istri pikat bapa sing bahan. Sing. Sing bahan. Sing nyotah ci sertifikat. Ci jenengé sertifikat sah. Man sing nawang Gunung Kawi. Jani luung Mak Google takon. Ah, tuh, tuh, Pak. Tuh, Pak, Google. Oh, Pak, Google. Oh, nah, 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 nah. Itu mah takon. Ah. Oh, nah. Mak Google takon main nih. Oke, oke, oke. Nah, Bang, ada yang jalannya, Jo. Tepuk beli ya, Pak? Google, Google. Mak Google. Mak Google, cang matakon, Dék. Iya. Dija Gunung Kawi ya, Mak Google? Halo, Komang Apel. Ih, tahu ada cawé. Hah? Ya. Oh, lanjut. Di manakah Gunung Kawi? Di manakah tongosnya, gitu. Baik. Maju 100 meter, Jalan Sulatri. Anda akan tiba di Lawar Kambing. Lawar Kambing? Oh, ada yang ada gitu. Oh, dagang kambing 1 meter. Dagang Ya. Setelah di Lawar Kambing, kéngkén. Masuk di warung Lawar Kambing, sudah ditunggu. Andalah kambingnya. Sudah kambingnya. Sudah ditunggu, analah kambingnya. Bukan apa, Lengah. 300 meter. Tujuan Anda akan tiba. Mana? 300 meter, lihat sebelah kanan, tujuan Anda akan tiba. Warung pecel lele. Oh, pecel lele. Pecel lele, pecel lele. Pecel lele. Ah, ya. Apa? Ini mara bugal, bugal dagang nasi nih. Ya. Silakan masuk. Lele Anda akan dipecel. Ah. Lele lagi pecel lah. Hei, lengah. Pecel-pecel lele. Ya, patek lele ya. Tawa ya, patek kena tawa ya. Kanan pecel lele. Pecel lele. Sekarang bengkok. Gunung Kawinya di mana? Ah, tuh, Bu. Lurus belok kanan 500 meter. Tujuan Anda di sebelah kiri. Oh, sebelah kiri, sebelah kiri. Sebelah kiri ini. Taksu Taylor. Apa? Silakan mampir, bungut Anda akan diobras. Taylor. Wong, wong, wong nak wong mengatakan tukang jahit, orang lagi jahit tuh. Iya, yang mirip-mirip yang Gunung Kawi itu, di yang Gunung Agung itu. Bos sepatu. Ci bos sing nawang, ci bos takon, ya. Takon. Bugal bedagang ngono rene. Sudah dobras. Nggak boleh main kan. Sedumah acara boleh, no. Yang benar Google. Nah, nah. 600 meter belok kanan, tujuan Anda telah tiba. Di mana? Tiba di Semanta. Semanta. Di Semanta, anu, nah. Kemudian kan itu. Silakan, Anda akan ditanam. Ada ngerunguang gitu-gitu nih. Sun, sun, metakon, sun, metakon. Oh, ngerti ya. Kene, kene, kene beli. Made pada. Nah, yen manut teken peminah. Tiange peminah beline, kene, beli. Jag majalan ya suba. Ngaja kanginang. Heeh. Yen suba ada anak lan itu metakon. Tuh, ya. Di jalan bin metakon. Sambil ngambil anu, sambil ngorto di jalan, gitu. Bagi tugas benjep. Hah? Yen ada nak tua-tua, ci metakon. Ah, bener tuh, bener. Yen ada nak bajang-bajang, cang metakon. Yen ada nak kene, yen ada nagih utang. Nagih utang. Awak tuh nagih utang. Jadi kene, bekel ingetang. Bekel ingetang. Oh, apa bekel? Pan pejalan jos sing tawang nih. Heeh. Oh, sejaba tuh dengsap teken nunas dewasa. Pejalan pang melah. Iya. Awit uli dewasa. Ayu. Pang ayu pejalan. Aja pada aja. Jan Tinggal uang jadi. Ah, sing. Apa? Manis paingnya malu alih. Manis paing pasah redite. Oh. Adi kedo. Apa pokoknya kene? Manis paing pasah redite. Artine ben mani mai pasang jite gitu. Di pasar. Soleh-soleh, sedang gugur lemone. Mengasah otak tuh. Meh, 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 ya, kado ale bekal, meh. Nunas ica malu ke merajan, pesanggah, nah, konang dewasa, jalan. Peman dewasa, berjalan, pang selamat perjalanannya. Oh, aulian dewasa, dauh kan. Dauh ngeranang mesti. Jalan, jalan, jalan deh. Iya. Aduh. Jalan deh. Jangan, jangan. Cepok kan jangan. Apa dah? Apa dah? Suud lantas. Aluh kita magamel. Suksma. Bingung penonton kunyang. Né ngudiang pragina mara lekad milu-milu. Wah. Oke. Oke. Ledangang para penonton sareng sami sampun ledang rauh rame luar biasa, napi mawinang penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Coba jangin tiket mangali gén. Jak telu mabalik. Sinampura niki semeton titiang sareng sami para penonton. Jakti, tiang nak pragina mara di telun polih kesempatan sane mangkin titiang riki ngadeg ring ajeng ida dane semeton titiang sareng sami mengiringi para sesepuh, para legend Drama Gong begitu luar biasa, pahlawannya seni Bali. Ngiriang legendaris, ngiriang senior, mara ked riki tiang ba maciri, di tongos mapayas ba maciri. Mara macelep tiang tongos mapayas, wih, rame luar biasa. Parfumne len JPU balsem. Jak bak di tongos mapayas, bak makaluk-kalukan dan tawang dah, wih, ada cucune mai. Ada okane mai, ada kompyangne mai. Takon tiang, "Pak, saking napi, Pak?" Pragina, "Nggih, tiang saking Bangli, tiang niki ngiringin reraman tiang." "Oh, Pak sira?" "Tiang cucune Yanu." "Oh, udah niki nggih, nginawang pingsan tiang ngampilang gitu." Hebat. Liu nak matakon ken tiang mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan drama gong. Liu matakon ken tiang, "Blauk." Blauk adan tiang. Liu nak matakon, "Blauk, draman bubar, seken draman bubar?" Sautin tiang. Tiang tegas masaut, "Drama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wenten sing alih tunggil odalan napi nyanyi jeg rerah drama. Para sesepuh tiang tan ya maan penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para panglingsir tiange? Prasida mangkin berkarya riki ring semeton titiang sareng sami, nika makada umurnya sehat. Yakti, jaman jani nak berubah, kasal bang suling sedih, kiap penontone. Titi lulit, ya. Pidan ada suling sedih, penontone ngeling milu siksikan. Waktu ni tiang di Penglipuran, panak tiang ajak tiang mabeli. Pang tawang kengken drama gong. Mara mau nyunyi suling, "Ih, lulit." Ngeling putine kedek panak tiang. Bapak itu menangis bohong-bohongan. Panak bangsat. Jadi, cara tiang bo ngelah dilakoni perak. Era, era. Ini. Baru cewek. Petro udah nih uyut. Nyai, nyai ini, nyai ini bapaknya. Abian center. Mainang, Dek, mainang, Dek. Mainang, Dek, mik. Né grogi ngigel tumben. Sing nyalang, kapa-kapa luas. Kano kapa ngalih sing ada. Boya kapah ngigel, jani mumpung ngigel ini. Boya tawang grogi tumben ngigel, ini mudah ngigel nganggon kaos kaki ngenah. Gen kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudnya kan? Cai gelem matan cine usak. Mujang cang gelem engken. Ya sing matan cine usak, ada kulit batis orang cikos. Oh, kulit. Nah, ngomong ci mumpung hidup. Sing kadena kaos kaki, ujang kaos kaki misi kuku. Nah, cang matakon gen cai. Engken. Cang saja selem. Mula selem nyen sing nawang. Masa putih orang tuh artinya memfitnah artinya. Nah, cang matakon gen cai. Engken. Gen saktiane selem kene putih. Jelas saktiane putih, putihnya suci, bersih, saktiane putih. Ah, sing ngunggun cang. Engken. Nu saktiane selem. Adi bani depan umum cing orang selem sakti. Bukti menyatakan. Apa buktine? Yen siap selem, nyidang majunang taluh putih. Men? Yen Siap putih, nyidang majonan taluh selem. Amah ya. Cang pragina di Bali tamplik sepur kan, sing taén. Adi bisa kéto? Di Bali tadi ada sepur. Wayah. Ngayah, ngayah. Ngenah pragina wayah, katos kulit. Nah. Ngudiang dong, ngudiang, ngudiang. HP-né munyi. Né pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP dengan kalangan sombong. Di kalangané, béla di kalangané anu. Nyanan mati dah timpalé. Tulung. Bah. Nah, angkat ya. Angkat. Angkat sih. Om Swastiastu. Ah? Ah? Udah masih ngocok, kata nak engkén. Adi sing ada ginjal ini. Sing ada sinyal. Hah? Sinyal. Oh. Lu ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki nggih, drama lawas. Eh, orang cacam milu. Peta kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jagi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, Cang, ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betua kayak Imang ke dalam puri milu kan. Nggih, nggih. Cang, akéh nonton, masyarakat masih rindu dengan drama gong gitu. Nggih. Maaf nyén né. Ini lemah peler lem. Ini nu ngelak-ngelakin ati dia sénter, ngigel dia sénter, de beloge dengan depan umum lem lengah. Oke. Ada HP hidup, angkat malu, becik Om Swastiastu yén betawang bareng ngomong. Oh. Nembur liung ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, eh, Nyai. Awak jeneng kakah cara dongkang mah mama. Adi cai répot. Engkén. Anak cang lakuranané. Engkén, Pak. Mama konén pupuk. Hah? Engkén, Mak. Ih, ngurah. Sing ada mulih. Mak, Mak, alih malu pedalem ya nyanannya ya ke mulih nyan atuh, Mak. Kalau di diana ya, Mak. Eh, ra, ra, ra. Eh, I Ngurah tuh cucun ciné apa panak ci? Ci. Man? Cicing cang. Jelema so. Oh, ci. Oh, cicing ciné. I Ngurah. Kurenan ciné. I Jantuk. Tadi longan adan kuluk kan kurenan. Beda ya. Oh, kurenan ci Jantuk. Jantuk. Kuluké Ngurah. Ngurah. Makecik uba bangkung. Ubuh. Nyadané. Déwi. Bangkung Déwi. Engkén, Mak. Nah, maksud ngayak kan mulih ngleklék ke kafe. Nyén ngugu barang rongsokan. Takonin ba mama bengkén. Mak. Ba mama. Ah. Mama lu, Mak, dong anti apa-apa. Mama sing maem nyanan kumat penyakit mama nyang. Sakit mah gitu. Tuh. Tuh, sakit mama. Engkén, Mak. Darang nasi. Udah tuh takonang. Tuh bé gerangé beten kekebé, Mak. Lemu ngawak, lemu ngawak. Ada mama ngaba bé gerang. Coba kejang mama ngambil bé tutu. Engkén, Mak. Nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Nah. Semoga mimpi yang indah. Salam cium, Mak. Mak. Iya, ning orto rago nelek ning. Halo. Ah? Ngene. Iya. Lemu sing ngelah etika, estetika harus ngelah di pragina ngawak ada dengkik-dengkik di depan umum ngangkat HP. Leh. Halus, ah. Si halus, ah. Nah, halus bisa, Cang. Bang, oh. Rengas bisa. Bang halus. Woi, sing ya halus gitu maksud Cang. Lemu lah. Bakal beli, Cang. Eh, ya. Oh, cekan ada. Swastiastu. Om Swastiastu. Adi buat meneh ci ada ujang. Halo. Swastiastu. Adi sing masaut? HP mati nih. Sangkal ci da ngugu HP. Lembang awak HP mati jak ngorta. Sangkal mani-mani da ngugu HP, tawang ci HP? HP. HP. Engkén? Harapan palsu. Jani kéné né. Artiné ini kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kau ini balik sih. Oh, yang alus dini. Oh. Yang ngaokin. Nah, nah. Dramané mula kéné-kéné, benang-benang kéné ngoyong. Hah? Dadi cang ditu ngoyong dadi. Yang ditu, yang sing benang akan bungit itu lakon. Oh, pragina mara ibi. Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak belewat. Né ngudang tabuh menék bia, Bang. Boya tawang né pesu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngeleklek pragina tua angklung gamelan. Né pragina soléh da ya milin san tabuh. Apa ya gamelan daripada Cang dadi pragina. Engkén? Sing memilin tabuh. Men ngudang pada tabuh cak igelang ya bedik ibu né engkén? Igelang tabuh. Tabuh apa to? Ané mara to? Hah? Tabuh angklung bejelas. Tabuh angklung? Beneh. Yén angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Yén bangkéné tabuh anggo ben angklungé kéngkén pantesné? Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pragina. Membalih calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang? Engkén? Dibi calonarang mengkéngkén bangkéné. Ngigel tegena kén masyarakaté. Pang sing pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat, publik, pencinta drama gong. Mani puan, don nampilang drama legend nah. Men? Calonarang adang. Kan gong bangsat ibu. Anda tidak senang dengan saya. Jangan demikian. Berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngeleklek angklung berarti ngadakang pragina kengelan bangké to. Sing. Sai menang kengkeng. Sing ya kéto. Men? Nak onyang ida daniné kangen. Kangen ya kan? Kangen kenci. Makané rauh, mara gén tongos payas mara tekup. Wih, ibu-ibuké konyang aba api, Pétruk, foto. Terus aja. Ada ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video aja, aduh. Duh, Kak Pétruk tumbén tepuk nu hidup kan pematir. Pétruk. Men? Engkén? Kadéna bemati. Bemati. Makané kesiap, kadéna atmané mai ini. Yén cang ketemu dengan penonton, pencinta drama gong legend, sing ja atmané kenyataannya, saya masih mohon doanya semua pada para penonton biar panjang umur. Bisa ketemu malam ini. Dong orang atma. Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu kéto, ibu sing ada ngomong kéto, cai ngomong. Wah, bungut traktor, bedikin ngomong dah. Dong masalah. Apa, Gen? Ben angklung? Men, ini timpal cangé né. Timpal. Men setia kawan. Setia kawan. Wih, yén sing ada legend-legend, nyén mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Beneh. Beneh cai. Cang ngerti kén cai. Cai jelema lekad di telun, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda. Tapi jangan demikian sama orang tua. Mara léklék nak tua. Né aget né. Nyén kadén panitiané sing tawang. Tumbén béh PKB sing taén tampil, cang tumbén jani. Wéh, iring drama gong sisan-sisané jani idup tampil. Artiné optimis Pétruk ke depannya dramané kal bangkit. Pasti. Oh, bangkit kéné. Pasti bangkit. Tapi ada petakon cang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu idup? Ngaduh kan sing bani nyawab. Makané matakon kén cang. Yang bani, hah? Langsung ke gong. Hah? Ke gong melang yang dukunglah orang tua. Biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju. Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén ci dot kané ci sebet cang. Hah? Gamelan angklung, calonarang mani puan, dot drama. Woi. Legend ada drama, lah drama-drama né sisan-sisan idup. Wah. Dia calonarang ada. Udah masih calonarang. Cang sing sebet. Saya takut. Alih. Léak abian kapas. Léak Sanur. Waduh. Aku udah ada léak. Wah, ada punya né. Sing ja punya. Man? Dorang punya, nak tua ngomong. Marah. Mumpung kesempatan tampil, jani pengedeng penelah cangé dadi pragina. Undang cang léak, aku udah ada léak. Dong orang léak mara melajah, mai jani. Amah I Pétruk. Ampura pamedek, hé. Ampunang tiang niki kang makta sesabukan ten wénten. Tiang jelema Bangli jak kamu molos kan pang taén pakamah ke léak. Jak kalih, aku udah ada léak. Tang-tang mai jani. Ngayah cang di Art Center pang taén amah léak pok. Sing ya amah léak, kadén ci belog-belog léak Denpasar, kadén belog-belog léak abian kapas. Adi, adi. Duag-duag léak yén mai seken léak sing ci amah cang amah. Cai amah. Mon. Léak lengah. Nyén kel ngamah kéné kulit keriput isi bedik. Ngalas amah. Mai léak cang amah. Nyén ngundang. Ci. Cang undang. Mon. Léak pengeng to. Pengeng nggih. Sing ngundang ané sing ngundang amah. Ya mula saja léak wanén. Penelah titiang ampura ring pamedek sareng sami. Sané nonton wenginé mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang, penelah titiang dadi jelema. Jeg kalih. Léak Badung, léak Denpasar. Waduh. Mai jani, amah I Pétruk. Harus jani mai. Harus jani. Adi bisa jani kéné? Bani mai léaké. Engkén? Amoné raméné. Sing. Yén cang di raméné bani ngundang di sungai ampura. Né ba sing nawang unduk, kéné bang ujang ke mengundang léak drama gong, nah ngawag. Bé yang kéto tu ngundang. Eh, penabuh melajah mani puan ah. Da penabuh peliang tu. Men? Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kala dituané nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yang di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Benar. Di kedituané demen magambar. Ini sekala. Ah, yang jelema pas jelema nu idup demen ngigel, di subané sing nu di kala dituan nak ngigel masih. Apa-apaan to? Benar, pemain drama kéto masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, bendan sing nu ngigel drama. Pasti to. Oh, contoh waktu Contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, to, Bo. Makejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama né di jeroan ngigel drama ngaturang ayah. Biasa to. Wah, né bobo malinggih konyang to. Almarhum sugra titiang. Gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dadap. Ayo. Gila, Ubung Batukaru. Nah, tuh. Bo MPR. MPR. Merajapati. Konyang. Mancung kejang. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangannya I Pétruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalam puriné karena sing ada aja ngigel. Bang sing sebet ngelah nyama, bang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Mari sekan matimpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesuyeh, cing ujang bungut pesuyeh. Sing ada ganjel né. Inggih. Para penonton sareng sami pinih untat. Mangkin titiang matur, mangkin polih sané pinih untat mangkin santen polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah ngaturang pangenang kayun, bénjang titiang berangkat ke dalam puri. Lédang ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna sekel ring kayun. Nyak mati to. Nyak, udah sing. Men apa idin ci ngencang? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang meratin nyama. Sing, cang ajin ci uling pidan masa sing idin apa? Sing, cang sing ide apa? Nah, pang luung pajalan. Kalau pang luung pajalan cangé. Hah? Luas cang ke dalam puri, pang sing paling pajalan cangé. Tulung atuang cang kemunah. Engkén mendep. Jelema beler. Ada gitu nih? Ngujang ci mati majakan ci mati mati kén. Kén cang umpama mati kan di dalam puri paling kéweh matén cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati kén karena di dalam puri ci ngerah orang dalam ditu. Badung ngurusang ci ditu begini hal mati kan. Wah, akhirnya mara teka mai truk. Yén cang nyén tawang cang. Dolar ci lah timpal, dadap kiul ci, konyan ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati Anda anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bena drama gong legend, ngaé masalah, cang mati majakan, cai ngadakang cang, paingalan bangka, kéngkén kena cai. Pang sing ada ngelikadin pejalan cai ni. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Pang sing ngawag nak tua ngomong, da pelih kang cang. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Inggih. Inggih, ada sini. Jak cai jaga. Apa kan jaga? Ketemu jani drama lansia. Sing, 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 sing. Ngajak nyamuk ya kan? Apa ujung ni, Ci? Ujung bakal? Cang ada kamu pang mati? Nih. Blau? Blau. Lemah benar tuh. Ada kamu ada kamu mati nih. Nak metakon kan? Metakon, Ci. Apa yang metakon berarti ngatakan mendoakan tanpa yang lain bakal. Orang siap. Udah siap kayak gitu. Ngoyo, ngoyo. Mati kan, ngoyo, hei. Woi, woi, ngoyo, ngoyo. Ngoyo. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Ngoyo, ngoyo, lembang, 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 ngoyo. Lembang, kakek, kakek. Hah? Woi, kakek. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Sing kanan takut, tadi main-main. Ayo. Oke. Oke. Aing geus nua. Hah? Nyén kadén gemelan tuh. Nyén po, do lawan. Lah ngudiang-ngudiang ci di semangetan, ha? Miaga, mesti miaga masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya keji. Bangkén pinang, bangkén jelema. Perak lengeh. Petruk ada mati, sing nyak harusnya ngelah inisiatif. Petruk sing nyak mati, perak mati. Cang mati. Cang dari orang-orang dalam itu. Mah, mara cai tua dia. Jap pengci cai banci pangengal mati. Hah? Nambah dua menapi. Yén juang bener né di subané omoni jani cai ajak gelak ajak bener. Iya. Bener né. Ajak liang kena ké. Hah? Jam isi ring kéné ring kéto. Iya melajah. Kéngkén carané. Banyak liang. Dengan uyut. Dengan biota. Puniki kanggo. Wah. Hah? Adi ka aku kéngkén. Jam genep sen ini sepolone nah. Kangku geranya muli babakan. Krama sing dadi muka rahasia, oh. Mangku, mangku. Mangku. Maaf ya, Pak Mangku. Yén sing dé cai mula uli cerik ngempu satmaka bena. Nggih. Jeg ni kepélék dasé kangin makaon, nah. Duh, nak bena kéto, nah. To, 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 munyi to, ba munyi to. Kéné nak benehné. Nggih. Yén ba cara munyin bena ajak Pétruk mara, nggih, gaé liangé, gaé keneh pang nyak bagia, pang nyak luung, makelo ba idup. Oh. Jak kenyem mangkin iba, eh. Wano gelem sanget kenyem, ah. Nah, ada makenyem iba. Nyak, makelo di balé né, ngoyong. Ra, Ra, misalnya ngigel drama, pemain dramané bedak, dadi ngalih yéh ke belakang. Nih, ya kan. Bedak, cang bedak. Metakon. Kolam selian. Dadi, dadi. Oh, nah, nah, nah. Kéné ya. Beneh né. Cai ajak Pétruk. Ya. Yén kéné unduk beneh mong jani, kéngkén beneh né. Nah. Ibur. Sing alih pang liang keneh beneh né. Bediké ngaé uyut, bediké ngaé masalah. Nah, tuh, banyak aman, tentram, damai bumi Bali né. Cai perak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Cang ngelah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Apa syarat Anda? Oke, saya terima. Nah, tuh, pang kéto, Bo. Ya, tuni ki ngomong kéto dibuang, bocang nap. Nah, jani kéné. Nggih. Engké makali. Yén mula batin ciné kén murub kén beneh. Nggih. Jani kéné. Ibur beneh jani. Gampang. Malam Minggu, malam Minggu untuk libur gampang. Besok kan Minggu, libur. Eh, ngibur, ngibur, libur. Ngibur. Ngibur tawang ci malam Minggu kan. Gending-gending, cau. Magending, magending. Banyak liang keneh tawang. Gampang. Nah, nah, nah. Nang tegaré. Malam Minggu, malam Minggu. Adi jeg ngereres kéto, adi. Bisa ci magending, di. Wah, ngawah kan. Ni lawan. Kadén sing bisa penyanyi. Beléng penyanyi, I Agus Pirato. Nyén ngurukang? Nyén, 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 nyén. Pirato, Wirato. Hah? Pirato. Nah, yang penting kan bong orang. Pirato tuh nak atmo tuh orang ci. Nah, ini magending beléng, eh? Lemot saja, aja bisa ci magending nih. Yang tegarang, tegarang ya nih. Malam Minggu, malam yang Sing kéto. Sing. Man? Kéné. Oh, mriki ki kal kelih, kelih. Nah, sing kéto, sing gending malam Minggu ya. Ah, kéné. Sing ngaji dua gén tawang ci, ci, ci bisa, ci. Siap, siap. Magending. Malam Minggu. Magending. Malam Minggu gending, Kang. Oh, malam Minggu. Ah, kéngkén jeg malam. Malam Minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 betul, betul. Tuh, mara, bedingah ci, tuh, bedingah ci. Kawan, tuh. Malam Minggu, malam yang panjang. Ah, tuh, Bo. Tuh, kan tawang. Nah, mungkin ya tawang, muntuhin kawan. Nah, jadi kéné nah. Nggih. Cai ajak Dadup, Pétruk ajak Perak. Nggih. Yén ci sing bisa, tinggal lagi banci. Nggih. Da ci ngugul-ngugul. Oh, ngéten. Nah, yén ba bisa, lanjut, ah. Sanget tang dadi, Bo. Oke, satu, dua, tiga. Nah, jadi. Nget. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Wéh, cek tajan budaya ni, suba daya ni. Musing ci bisa. Nak belum nunggu ingat, ingat teng di pidan nak kéto, nak. Kenal di jalan Jenderal Sudirman, nah. Kéto, nak kéjak. Nggih, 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 nggih. Awak jojak Gatot Subroto. Orang tinggal di mana? Nggih. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia buat pacaran. Singkatan kata tanda kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, mati onyangan. Mati onyangan meluap laut. Tsunami. Jag sajan makita jag nguap dasi bungut nah. Bén oré dia sing bisa bener tengileng iba é. Eh, Truk, Truk, babang cang mabalih kena. Karena pas ada lagu né cang kena lekad. Oh, tuh, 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 tuh. Kéto merasa ya sing bisa tengileng ibané mabalih kén tuang ji. Nika pelih nika. Dugas ada lagu né lekadang ibané. Apa lekadang ibané? Pidan, adi sing gaé nak. Kan cai ngelah panak itu. Iya, ja kangguang iba. Kangguang ibané. Waduh, ya. Iya, sing aku ini lagi panak. Iya, panak aku ini. Iya, robak penonton sareng sami. Titiang sampun madué waris seniman drama gong satu-satunya anak titiang nomor 2 Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajeg Bali, kénten panguné. Dah, dah, dah. Wéh, lima wéh. Oh, iya, Bang. Genit. Eh, eman genit Dori apa Dori? Di depan lah, di kamera liu. Tapi tukang kamerané genit di néné, ada di néné kasa. Isi tukang kamera belog. Jang pesan jelema, eh. Lanjut, ya. Lanjut, kéngkén, kéngkén jadi né. Jatuh cinta, jatuh. Yuta. Ah, jatuh. Ah, kalau tuh. Jatuh cinta Ayuta, tanggal 1 Ayu tu, tuan Aji Ayu Ji, Cina bolong Ayu Long, longan semat Ayu Mat, mata sera Ayu Ro, roko kretek Ayu Tek, tekor bubuk Ayu Bo, bubuk. Geng ni nén rasa bungutan nak. Sajan pesan, adi kema lakuang gené belong nyak ngantun jeg, ye ratu. Ampunang kénten bapan tiangé kéné, Mas. Hah? Akuin ci di bapan ci. Oh, nah, iya sing akuin ci. Oke. Panak, ah. Oh, kénten. Dan jeg, nah, kéné, kéné. Ci bujang lega. Né jeg, yén dadi ban keneh jeg makita sing nyanyuk dasé. Jeg magenep ada. Misi jeg élah ci ngejer-ngejer batis ci. Né nang suéca idiné banyak idup. Makelo wayan aja kepelengan nasi. Wéh. Adi makelo dipelengan. Nyén tunasin ci rayunan setiap hari ajengan. Nyén kan ngamah bener sai-sai. Apa sing ngejo makelo ngamah-ngamah? Mulai besengol. Terus jani, ayam geprek. Mana capcay. Ayam geprek capcay. Men pipis bong lah. Aing. Ai, sing bener ke bang ci pipis nyen, dija jeg ngalih pis. Ah, sing bener ngomong ci ngalih pis. Sing monto cai bos ai. Bangun, bangun. Orén jani. Yén bawa ada tegak ai boy-boy sing jedang bangun. Ten, ten. Kenang bedikin ngamah arak kan. Ya, yang ngikutin bagaimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Pelih nak tua. Sing, ya. Pang sing tiang mak, cai petel gitu. Cai je numpel ka amah ni. Itu ada deh budaya tolong tu. Budaya. Ah, ngarak tu, bas. Minum arak ada. Ah, bas. Berarti punya. Ring. Ah, baru minum liu. Sing jangan, oh, makali orang tiang punya. Punya, ci mau jalan masih ngidang. Eh, batak pengang kan. Itu masalah, tapi yang ukuran tiang. Jadi gini nah. Enggak, enggak, jalan makan. Makai pun api makali. Kene jani ban. No. Yén keneh-kenehan bener sing ada. Betul. Yén alih mula kawirian keneh, kawirian unduk ke dini. Kesugihan. Ah, kesugihan bes sing ada. Buncing, sing salah. Sing ada nyanang padé. Sing ada. Dini di Karang Buncing. Kéwala ada di Sebeteng bener. Wadah, napi lo? Ni jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Oh. Kéwala bener sing bisa bener kal ngelengkara, ngelemas sing nak luh. Mapan keneh jeg suba sugih dogén, ngungkulin keneh bener né. Mangkin apa napi? Jadi kéné ban. Nggih. Pang élah, pang sing ngelemas sing nak luh. Nggih. Pang nak luh bakat, nggih, jangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggo ring bin. Jak halo. Jani aji kal anu guru kal tagihin jani. Guru, nah. Makale gedé. Ah, tagihin jani guna-guna pangasih, nah, pangaluh ngalih aluh sing bisa ngraos. Lih, Da ngalih pengasih, pengasren. Men apa? Pengaran cemara sing. Men apa? Asal tepuk, rayu, kalau tidak perkosa. Hei, da memperkosa, Hah? Uruk alam kali gitu. Oh, gitu. Bogolan asing kan. Oh, gitu. Nggih, makanya pun api ya. Mai jani alih biang beneh. Oh, alih biang beneh malu. Nggih. Ajak mapitung malu, yén ba sarat biang beneh, beneh kang. Oh, gitu. Nggih, durus. Nah, jalan, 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 jalan. Ngiring, ngiring. Jadi, masuk, masuk. Oh, masuk, masuk. Hai. Adi, mai amin macelep, lo? Ke jalan ke anu, ke Makale Wayan.